grŵp brodorol o'r Amazon ym Meriw ydy Cenedl y Wampís. Mae thiriogaeth yn fwy na 1.3 miliwn hectar, ac maen nhw wedi cadw cyfraddau datgydwigo ar eu thiriogaeth o fewn 2%. Maen nhw wedi stiwardio eu goedwigoedd am fwy na 7,000 o flynyddoedd. Nosotros hemos vivido más de 7,000 años acá y a pesar de esos años, años vividos aquí, nunca hemos exterminado nuestro territorio. Cada año solo el territorio de la nación Wampís absorbe 57 millones de toneladas de dióxido de carbono. Y que acuitamos aquí no misha shir ahatsi nanka mitakachi no misha tora empresa petrolera engetsi empresa minera engetsi tora kun ikam shir kuitam kami tu sawakira hi rogam de inya ikam hungwe ikam hi poser. Eto, ar ystod y misoedd diweddar, maen nhw wedi gweld cynnydd enfawr am bresenoldeb mwyngloddio anghyfreithlon ar eu thiriogaeth. Mae'n bryderus iawn. Ar hyn o bryd, mae 30 o garthwyr yn gweithredu'n anghyfreithlon ar afon Santiago, ac o ganlyniad mae 40 hectar o goedwig drofannol wedi cael eu colli eleni yn unig. Mae'r Wampís wedi creu grŵp monitro i ymateb i'r bygythiadau, i daclo'r argyfwng hwn ac i droi'r glwyr allan. Dydyn nhw ddim wedi derbyn unrhyw gefnogaeth gan Wladwriaeth Peru, ac ar hyn o bryd maen nhw brwydro ar eu pennau hunain. Siempre decimos, ¿no?, de que el trabajo que hacen en la nación Wampís no es solo para el beneficio nuestro, ni solo de Perú, es para toda la humanidad. Ond gallwn eu cefnogi nhw. Rhwng y 19 ac y 15 o Ebrill, gallwch roi arian i'n hymgyrch, The Big Give. Bydd eich rhodd yn cael ei dyblu ac yn cael ei hanfon i'r Wampís i gefnogi eu hymdrechion. Ewch i wefan Maint Cymru i ddod o hyd i ddolen i roi arian. Rhowch arian a rannwch y cyfle hwn i sefyll mewn undod gyda'n ffrindiau a'n partneriaid Cenedl y Wampís wrth iddyn nhw amddiffyn yr Amazon.